Testimoni pribadi ya, saya itu ada sinus sudah 30 tahun namanya. Sudah mencoba produk ratusan ya. Sudah ratusan produk, tidak kunjung sembuh. Akhirnya ketemulah produk MySepres dan PLM Sepres. Puji Tuhan sembuh dalam waktu 3 bulan ya. Tapi bukan sinus aja yang sembuh. Ternyata eksim saya sembuh yang sudah 8 tahun lebih, dan wasir saya yang 15 tahun lebih sudah ikut sembuh. Seperti tadi Dr. Feni jelaskan ya, wasir itu memang agak sulit sembuh ya. Saya pun sudah sempat dioperasi ya, tapi makan bandel ya, 3 tahun itu sempat sembuh, tapi karena makan pedas-pedas terus akhirnya kambuh. Berkat produk MySepres dan PLM Sepres, wasirnya sembuh, dan juga radang tenggorokan juga sembuh, serta sering sariawan juga sembuh. Saya tidur karena kedua hidung mampet, sering berdengkur ya. Karena sekarang sudah nggak pilek lagi, hidung plong, jadi nggak pernah berdengkur lagi. Ini produknya ya, PLM Sepres yang luar biasa. Saya selalu sedia di kantong setiap saat, bisa untuk anti racun. Nah, ini bisa juga untuk melawan virus corona. Jadi virus corona itu sebelum masuk ke paru-paru itu ada di tenggorokan selama beberapa hari. Kita minum ini, dan itu bisa mematikan virusnya di tenggorokan. Jadi sangat bagus sekali produk PLM Sepres untuk melawan virus corona. Seperti penjelasan tadi dari Dr. Feni, bisa untuk 300 lebih penyakit. Sekian, terima kasih sahabat PLM di seluruh Indonesia.